Cut. Oke guys, balik lagi di channel saya Rudi Satu. Jadi video kali ini gue bakal masak guys. Ini kita lihat bahan-bahannya dulu ya. Yang mau masak terong ya. Ada buncisnya. Buncisnya udah dari kemarin. Sama terong. Terong. Masak guys, masak. Uyah nih, garam garam. Proses ini kayak mulai ya. Kita siapin mangkok, bahan-bahannya langsung kita iris-iris. Iris buncis. Jangan lupa untuk subscribe channel. Oke, segini aja cukup guys buat makan sendiri berdua ntar malam di saya balik. Terus jangan lupa untuk cuci dulu, jadi ganis. Nah oke guys, jadi udah dicuci ini ya terong namanya. Aduh, baunya nggak enak. Yang kompor, takut masak kompornya bisa. Kita lihat terlebih. Saya pasang kompor dulu. Udah bisa ya, soalnya anginnya dibuat gede banget, kita tutup aja. Nah, kita nyalain dulu, kita tutup aja. Kamu nyala guys. Minyak. Kita jangan banyak-banyak. Cerah ya. Masukin sambal. Biasanya kalau masak pegah cuma segitu ya. Yeah.
Apaan coy? Nah guys, jangan lupa untuk diutek-utek. Diutek-utek. Diutek-utek ya. Ini namanya kos-kosan, berantakan guys. Ah, enak apa enggak? Oke teman-teman, jadi tadi masakannya udah matang. Masakannya, nggak tahu enak apa enggak. Kayaknya sih gue rasain tadi manis banget rasanya. Soalnya gue kasihin gula merah banyak ya. Jadi gue disiapin nasi, gue pengen langsung makan karena perut saya udah lapar sekali. Baca. Kita langsung makan aja. Saya makannya. Oke. Ini harusnya ada apa kerupuk ya. Kalau ada kerupuk enak kayaknya. Cuma saya lagi nggak ada persiapan kerupuk guys. Nah, kita langsung makan aja. Ini sisain dikit buat istri saya ntar kalau pulang kerja. Kita langsung makan, sepertinya ini manis sekali. Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan lagi ya. Manis banget. Banyakan gula. Manis. Manis makan. Oke guys, jangan lupa subscribe channel ini. Karena subscribe itu gratis ya. Makan semuanya. Yang nonton videonya ya makan. Oke, jangan lupa subscribe ya. Masakannya enak, manis banget. Mantap. Ini lurinnya. Ini air ketoro. Peteng. Ini. Ini yo. Ini yo. Ini ini. Baru ketoro. Nah, ketoro. Oh, lari tak video coba.